Мӕскуыйы областы ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Большая перемена»-йы ӕрдӕгфинал. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 6000 адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенттӕ. Цыппарӕн бантыст ӕрдӕгфиналмӕ рацӕуын. Астӕуккаг профессионалон ахуырад конкурсы ацы аз фыццаг хатт архайдта. Бӕлвырддӕр студентты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕджы. Бронисӕн пункты спайда кӕнӕн уыдзӕн QR-кодӕй, уый руаджы мобилон уӕлӕфтуан банымайдзӕн баллтӕ. Схардз кӕнӕн сӕ уыдзӕн экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукттыл. Ахӕм проект ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Большая перемена»-йы фӕлгӕты равдыстой Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенттӕ. Цыппарӕй рацыдысты конкурсы ӕрдӕгфиналмӕ. Фыццаг къӕпхӕнты архайдтой дистанцион хуызы. С апреля месяца мы Апрелы райдыдтам хӕслӕвӕрдтыл интернеты кусын, сӕрмагонд мобилон уӕлӕфтуаны руаджы. Фӕстӕдӕр Мӕскуымӕ куы ацыдыстӕм, уӕд та комкоммӕ хуыз райдыдтам кусын хӕслӕвӕрдтыл. Конкурсы руаджы бирӕ ног адӕмимӕ базонгӕ стӕм. Тынг ӕхсызгон мын у. Уыимӕ ма нын конкурс баххуыс кодта, хуыздӕр цӕмӕ арӕхсӕм, уый рабӕрӕг кӕнын. Конкурсы регистраци райдыдта мартъийы. Техникумӕй дзы архайдтой 200 студенты. Экологи, туризм, медиа ӕмӕ ахуырадон технологиты рӕзт алкӕй бон дӕр уыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ къабаз равзарын. Фӕсивӕд бакуыстой куыд иумӕйаг проекттыл, афтӕ хицӕн хӕслӕвӕрдтыл дӕр. Я выбрал тему мессенджер для старого поколения. Ӕз равзӕрстон хистӕр кары адӕмӕн мессенджер саразыны темӕ. Бакуыстон социалон хызӕгты бархионты къордыл. Йӕ хӕс у, цӕмӕй нанатӕ ӕмӕ дадатӕй, стӕй йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон ӕнцондӕртӕй зонгӕ кӕной нырыккон техникон фӕрӕзтимӕ. Ӕрдӕгфиналы архайджыты фӕнды финалы бацархайын. Нӕ бон цы уыди, уый бакодтам ӕрдӕгфиналы. Ныфс нӕ ис, финалмӕ дӕр кӕй бахаудзыстӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы ӕрдӕгфинал ацыд комкоммӕ хуызы Мӕскуыйы областы фыццӕгӕм октябрӕй ӕхсӕзӕм октябры онг. Сӕ арӕхстдзинад дзы ӕвдыстой Уӕрӕсейы алы регионтӕй 6000 архайӕгӕй фылдӕр. Ӕркасты хӕслӕвӕрдтӕ сарӕзтой бӕстӕйы раззагдӕр университеттӕ ӕмӕ компанитӕ. Конкурсы сӕйраг нысан у скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕн сӕ курдиаттӕ раргом кӕнын. Лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ Уӕрӕсейы алы къабӕзты дӕсны специалисттимӕ. Ӕрдӕгфиналы программӕ уыд бирӕвӕрсыг. Это все экспромтом, студенты не могут знать. Конкурсмӕ рагацау хи бацӕттӕгӕнӕн нӕй. Иннӕ конкурсты куыд вӕййы, афтӕ, ома, темӕ равзар, бацӕттӕ кӕн ӕмӕ дӕ зонындзинӕдтӕ равдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый руаджы дзы архайын цымыдисагдӕр у. Тынг ӕхсызгон нын у, ӕрдӕгфиналмӕ нӕ студенттӕ кӕй рацыдысты, уый. Фыццаг хатт дзы архайдтой. Уырны мӕ, дарддӕр дзы ноджы фылдӕр фӕсивӕд кӕй уыдзӕн нӕ техникумӕй, уый. Конкурсы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн уыдзӕн ноябры, хуыздӕртӕ райсдзысты премитӕ. Сӕ бон сӕ уыдзӕн ахуырады спайда кӕнын, стӕй ма уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕугӕйӕ уӕлӕмхасӕн баллтӕ райсынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.